Kemarin katanya bilang, Wil, minum jamu ini biar kenapa? Biar lancar bicaranya. Iya. Pagi saya minum, siang gagu. Siapa yang ini? Ramuannya apa? Masa lu salah minum kali apa? Katanya jamu bisa mengencangkan otak. Iya, Nih, otak, otak. Kemudian bikin gede dada. No. Nih bisa bikin keker. Nih, Ini mas, enggak. Mas, nih jamu sekalian Mak Erot nih biar gede yuk. Aduh, yang gini nih nggak boleh nih. Nggak Anak boleh. Indonesia nggak ada yang suka mabok kayak dia. Wah, mendingan jelek kayak dia daripada mabok. Nah, mendingan kita kumpul lagi di sini di Fantastis. Ya. Wah, seger banget deh pokoknya hari ini semuanya senang. Lihat dong main rambut gue. Alah, lu nih, bulu ketek gue cukur taruh di sini ya. Pantesan bau telur dari tadi. Mah, telur asin dong. Bagus, bagus. Bagus Taruh, kan taruh, gua? taruh. Buset, ada apa nih? Sebentar. Lu lihat sini ada berlian belah sini. Belah sini perumahan. Nah, Pada depan kayak Oke. Oki, belum ada belakang. belakang. Kayak pohon beringin, Ki. Terima kasih. Sama-sama. Oke, ketemu lagi dengan kita berdua pastinya di Fantastic dan kali ini kita udah kedatangan banyak sekali bintang tamu cantik-cantik walaupun sudah melahirkan badan tetap indah. Betul sekali. Ya. Dan kita menunggu kelahiran Oki yang udah 27 tahun masih dalam kandungan. Tumor Atau dong gua ya. Oke, langsung aja kita kenalan ke grup pertama. Grup pertama ada Jagoan oleh Amara. Satu, dua, tiga. Jagoan, saya nggak ada lawan. Yeay. Aduh, Ini satu-satunya jagoan yang nggak percaya diri. Jagoan. Apaan sih tadi? Apaan sih? Dia kan nggak kompak ya, jagoan nggak kompak. Gak apa-apa, mudah-mudahan ntar kompak ya di Kompak, game ya. nggak Grup apa-apa. kedua ada siapa? Ada Sita dengan grupnya Lipat. Yeay. Elpat, Elpat, sorry Bo, sorry Bo. Elpat Bo. Silakan Elpat. Siap, siap. Elpat. Laki-laki. Dan tampan. Yeay. Nih, waduh. Ketuanya bikin rusuh. Laki-laki? Hah? Perempuan. Laki-laki perempuan ya? Iya mah. Gue bingung. Oh namanya Elpat itu laki-laki, perempuan, Perempuan. anggun, tampan. Nah. Iya. Oke, kita ke grup berikutnya ada Black Sweet dan ketuanya Mbak Nia Paramita. Paramita. Black Sweet, Black Sweet, Oxfam. Yeay. Tuh, kalau lihat Nia Paramita emang bener Black Sweet kelihatannya Ah. manis. Nah, lu Black Pepper. Eh, Black Cadet diem. Oke, ke grup berikutnya. Waduh. Aduh. Ini aku bawanya Ntar mau dulu goyang, goyang. Tuh kan udah. Shh. Kenapa sih? Mendingan lu daripada goyang di sini no sumber belum ada di sana no. Lagi nih aneh nih. Apa ya? Bajunya biru namanya Pinky, gue bingung. Anehnya di situ. Oke, Hatinya mungkin Pinky ya. Betul, kita sambut Pinky dengan Ines Cynthia. Yeay. Tiga, empat. Fantasi. Pinky datang untuk menang. Waspadalah. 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 Tunggu. Itu Kenapa? yel yel. Enggak. Yel yel apa ceramah? Panjang amat. Enggak. Akhirnya gue baru tahu kalau ternyata Ines Cynthia itu adalah istrinya Bang Napi dan ini anak-anaknya nih. 5 Oh, menit lagi. 5 oke. menit lagi Anda jangan lupa SMS ke 6288 ketik fun spasi A jika jawabannya A, fun spasi B jika jawabannya B. Dan pertanyaannya adalah berapa banyak peserta kelompok dalam game Tawa? A 5 kelompok, 4 B 4 kelompok. Ya, Dan pokoknya- jawabannya ada dalam rambut dia. Ada Rp1 juta buat Anda dan jangan kemana-mana, nanti kita kembali lagi masih di Fantasi. Lu kok nyawernya tangtung-tangtung Iya, kayak iya. monyet. Oke, langsung aja kita ke permainan pertama yaitu tawa. Alias tahan ketawa. Peraturannya ibu Tolong, diam diam, sebentar. diam. Diam sebentar ibu ya. Kalau nggak diam saya tembak dari rambut nih. Cus. Oke, peraturannya tidak boleh tertawa, senyum-senyum ataupun bersuara. Nah, peserta tuh ya. Kedua, tidak boleh kelihatan gigi. Nih. Coba lagi. Yang punya gigi lebih tolong taruh di bawah. Dia udah mulai mau menahan. Tiga, pandangan mata tetap menatap pelawak atau tidak boleh meremelek-meremelek asikan. Iya, nggak boleh lihat kanan kiri, apalagi ngangkat kaki satu nggak boleh. Oke, dan tangan harus ada di samping, tidak boleh mengepal, pokoknya santai aja, relax. Betul ya. sekali. Dan tidak boleh kalau misalkan ada salah satu temennya yang mau senyum, nggak boleh temennya yang lain yang nyikut, nendang gitu, yang nonjok kayak gitu, nampar, oh nggak boleh. Terus ya? gimana lagi? Nggak apa-apa, langsung ya? dikubur. Aduh, gila lu beneran. Ini kekuatan gua. Oke. Rambut gua hilang udah Ya, gua nggak kuat. dan terakhir apabila satu anggota kelompoknya ada yang tertawa, maka satu kelompok itu akan gugur, tidak bisa meneruskan ke permainan Betul berikutnya. sekali. Dan Jadilah itulah peraturannya. Tepuk tangan dulu dong. Ah, gimana sih? Sayang, kok senyum-senyum sih? Oke, biasanya ya, tadi kalau ngelihat MC tuh matanya pada burem. Tapi begitu ngelihat saya, tuh yang terahum langsung normal. Bener nggak? Ya kan? Tapi ini gue punya pembantu kurang ajar deh. Hari gini aja belum bebenah-bebenah. Ati! Ati! Ya tunya, tunya. Lu manggil gue apa? Tunya. Kok tunya apaan tunya? Tuan dan nyonya. Kurang ajar lu ya sama gue ya. Lu enggak. di belakang udah diberesin belum? Belum. Udah ke pasar belum? Belum. Kemarin gue suruh beli arwana, lu beli ikan asin. Tolol lu ya. Bukannya nyonya doyan ikan asin. Nyonya tadi saya di belakang lagi itunya. Lagi apa? Lagi diacak-acak sama tuan. Lu tolol ya. Tuan tuh kan udah mati. Lu diacak-acak setan berarti. Gue diacak-acak setan. Nih, nih anak gue yang kedua nih baru pulang dari Amerika ya sayangnya. Ya Allah tolong. Ini Nah. Ina Cynthia bukan? Bukan. Buset, aneh nih si sama dia nih kondeannya jatuh ya, ya kan? Ya kan? Ya kan? Masa sih? Pura-pura Ina. Masa sih? Oh. Ini aneh kelepas nih. Halo Ina. Ina tuh kalau sama gue tuh lihat tuh kayak pinang di belah dua. Oh, belahnya sama kereta api. Kena hancur dong. Ini ya. Black sweet. Ini bukan black sweet ya. Sweet Ya. black, sweet black. Hai, Black. Black, Tapi dia black. bukan black Ya Allah, ini black pink. kan nama anjing lo. Gila. Itu black ya tolong. Black, Oh, iya, black iya. hitam. Oh, halo. Ya, itu Allah black kalau. hitam. Ayah, anak gua. Mama lu tuh gua. Oh, Mama iya, lu iya. gua bukan dia, dia pembantu iya. tolong. Ya, tapi kan Sini pembantu sayang. merangkap. Merangkap apa? Merangkap. Mama, Apa? nggak mau. Nggak mau kenapa Wendy kan sayang? masa mandi diintipin. Lu dasar pembantu tukang ngintip anak gue lu ya. Wendy kan mandinya jadi nggak bersih. Nah, ada amarah noh, marah. Halo sayang, aku negeriku, kasihku, pujaanku, merdekaku. Hai. Amarah nggak konten? Ya Allah, tolong. Nggak nyangka amarah, cakep-cakep matanya jereng nang ning nong nang ning nong. Halo, aduh begitu deh. Gua Masa tuh- amarah lupa sama Puati, ya Allah, kesian deh kita ih. Dia kalau ngeliat lu lupa ingatan. Ah, ya, ya. Ya, ya. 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 Kita kasih tepuk tangan dulu dong buat kelompok jagoan. Ya. Ya. Tenang, tenang. Apa yang membuatmu sampai tak tahan seperti itu? Ini si Empo satu. Dia emang paling dari tadi mengincernya gue. Oh gitu. Lagian coba lihat emak Gue udah tahu ketemu di ruang make up juga udah ngincernya gue tuh. Iya. Ngincer gimana? Ngincer gimana? Ini nih gampang ketahuan ya. Lagian lu tadi belum apa-apa udah ketawa, udah senyum. Gua ajak ngobrol dia senyum-senyum tadi. Iya. Oke, sekali Terima lagi kasih. kita kasih tepuk tangan buat Tata Dada. Yeay. Silakan. Aduh, Iya. Lari. Untung di dunia ini nggak ada keluarga kayak begitu ya. Ih. Emaknya begitu, anaknya begini, pembantunya begonoh. Ya, pas. Masya Ya. Allah. Dan saya ditemani oleh piaraan keluarga saya. Terima kasih. Terima Tapi kasih tadi udah juga. ada yang nggak kuat nih jagoan, berarti tidak bisa meneruskan ke games berikutnya. Iya, mohon maaf sekali. Coba Tapi tepuk tangan. semuanya kita teriak, kasihan deh lo. Iya. Ya biasanya mungkin gitu kalau penyanyi ya. Padahal Mbak Ina tadi udah hampir mau nggak tahan juga, Bo. Tapi dia masih kuat loh. Dia tahan ketawa, tapi di bawah bau sumpah. Oke, pemirsa jangan kemana-mana, nanti kita balik lagi masih Ya. di Fantastik. Copot jamu. bolong. Ada yang mau beli jamu? Po Ati dagang jamu loh. Jamu tolak angin. Oh, tolak peluru. Tolak bala. Iya, mau gak? Ada juga loh. Bisa ini loh. Bisa, copot bisa ngerubah muka. Aduh, ya Allah tolong. Ternyata susah jadi kang jamu ya. Aduh, ada yang beli-beli apa kagak sih nih? Aduh ya Allah tolong. Aduh mak, kang jamu sendirian susah ya. Ya ampun. Demes. Woi, lu emang dagang jamu juga? Iya, ngapain lu jamu gendong lu bawa-bawa? Sekarang udah modern dong. Ya pakai Allah, jamu, pakai tolong. katsolak. Kasian deh. Jamu gua ini bisa merubah muka. Sumpah. Nih Ya contoh ampun. soal nih, aneh tiap hari minum nih. Tadinya kan udah keriput, sekarang keren lagi kan? Iya. Jangan salah. Lu mau tahu contohnya gak? Apa? Oh, yang gua robah. Heeh. Yang minum jamu gue. Siapa? Berapa? Siapa? Edi Tansil. Edi Tansil. Itu mah nyaru buronan. Iya, iya. Oh, iya. Lu ngasihnya kayak begitu-begitu. Iya. Pantesan lu ditangkep lu. Enggak. Kalau gua nih pelanggan gua tuh ini Cynthia tuh, Mana? Nia Paramita, Oh. Sita sama Amara tuh. Oh. Itu langganan gue. Oh. Makanya mereka tuh kenceng-kenceng semua. Oh. Kayak gua nih kenceng lihat tuh. Oh, jadi minum jamu lu bisa kencang. Kenceng. Ini lu juga kencang. Iya. Bener Coba kencang. tuh. Kencang banget. Aduh. Coba. Aduh. Ah. Gila. Dulu. Kencang banget. Udah sakit gua monyong. Dulu ya, zaman dulu nih. Oh. Sebagai orang yang baik protes. Protes kenapa? Kemarin siapa yang kasih jamu? Saya. Hah? Saya. Ati. Iya. Saya kan minta tolak angin bukan tolak pinggang. Nah, lu apa Panjang jalan 4 km begini terus saya. Kenapa itu Hah? bisa begini? Dikasih obat tolak pinggang. Gara-gara minum jamu saya. Enak saja. Sebentar jangan berisik. Ini ada reserve gua ada pesenan. Madonna ya? Madonna? Lu mau pesenan kayak gimana? Oh yang kayak Mariah Carey. Oh iya ya udah deh nanti pasti lu tubuh lu tetep. Madonna tuh Jangan mau, jangan mau. Minum jamunya Tata jadi dua kelamin. Sembarangan lu. Dua kelamin. Ti, kemarin katanya bilang, Will, minum jamu ini biar kenapa? Biar lancar bicaranya. Iya. Pagi saya minum, siang gagu. Siapa yang ini? Ramuannya apa? Masa lu salah minum kali apa? Katanya jamu bisa mengencangkan otak. Iya, Nih, otak. Kemudian bikin gede dada. No. Nih, bisa bikin Nih, keker. mas, Ini enggak. mas, nih jamu sekalian Mak Erot nih biar gede. Yuk minum deh. Ini Ayo juga dong. katanya bilang bisa memperkuat kejantanan. Iya, emang Kuat. bener, Enggak, bener. bibir gua yang kuat. Ini yang kenceng. Salah minum kali ya. Nah. Mestinya minumnya jam 7 pagi, ente minumnya jam nggak 7 bisa. malam. Diam. Pelanggan lagi. Halo? Marilyn Monroe, lu kan udah mati. Ya Allah, tuh Tadi mayat. Merlin. Setan, Mayat setan. aja Tadi yang mesen Merlin, sama tadi gue. Madonna. Bentar lagi Mak Wo nih. Mak wah. Iya. Makanya minum jamu gue aja deh. Hah? Tuh, lihat tuh. Jangan mau, dia mah mahal. Harganya tuh udah ada di list nih. Jadi tinggal pesen Lu di bohong store. tuh ijazah, kodok.